Because the legislation in France is so much ahead of what is happening around Europe and even in the world, we really see that there's a unique opportunity to create new businesses here. On travaille avec Décathlon, Salomon, The North Face, Patagonia, mais aussi Levi par exemple. S'il y a un accroc à l'entrejambe, c'est quelque chose qu'on va mettre au placard ou alors jeter. Au moins la personne elle récupère un vêtement fonctionnel et réparé et en plus de ça invisible la plupart du temps.